UFC strawweight prospect Loma Lookboonmee. Thank you so much for coming on today. How are you doing? How's life in Phuket? I'm good and training hard, and I think I win. อ่าหนูพูดไม่ได้เพราะว่าหนูเขินแล้วพี่วันนี้ก็แค่นี้ก็ดีแล้วก็พูดไทยบ้างพูดอังกฤษบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยแปลอยู่ภูเก็ตเป็นอะไรบ้างอากาศเป็นอะไรบ้างมันอยู่ต่างจังหวัด everyday เลนฝนตกค่ะทุกวัน It's the monsoon season here in Thailand, so it can be a little challenging with training for sure. Well, first thing I want to do is jump in and talk about UFC Auckland. Her last fight, she took on Angela Hill. A high-level test for her in just her second UFC fight, her sixth overall. Looking back at that fight, what are your thoughts on that performance? ถ้าเรามาย้อนหลังดูไฟท์สุดท้ายกับแองเจล่าเฮลรู้สึกอย่างไรบ้างก็หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะทำให้ได้ดีกว่านี้ค่ะแต่หนูคิดว่าหนูก็ทำเต็มที่แล้วค่ะแต่หนูคิดว่าหนูน่าจะทำได้ดีกว่านี้เยอะเลยค่ะเพราะว่าหนูกดดันตัวเองเยอะไปหน่อยค่ะ She said she put too much pressure on herself for that fight and she knows she could do a lot better so she just feels like she really underperformed. Where do you feel like you could have done better? Like what aspect of the fight? แล้วที่เรามาพูดว่าทำดีกว่านี้ได้ตรงไหนแบบเป็น take down หรือเป็นออกอาวุธมากกว่าหรือแบบจุดไหนที่เรามาจะทำดีกว่าได้คิดว่าน่าจะออกอาวุธได้เยอะกว่านี้แล้วก็ต้องเดินใส่คู่ต่อสู้ค่ะเพราะว่าเขาก็หมดแรงแล้วแต่หนูไม่เดินเข้าหาเขาค่ะ So Loma just felt that she should have kept a lot busier, thrown more punches, kicks, and pushed forward because she was backing up too much in that fight. Being still so young in your career in the UFC, a lot of people, they praised you even though you lost the fight. Was there some confidence you gained from fighting Angela Lee? You know, because she's a top 10, Angela top Hill. 5. Oh, sorry, Angela Hill. She's a top 10, top 5, you know, in the world. And you went in there and you hung with her. ก็หลายคนบอกว่าโลมายังอายุน้อยแล้วประสบการณ์น้อยในวงการ MMA แล้ว UFC ด้วยแต่หลายคนบอกว่าโลมาแบบยืนต่อสู้กับแองเจล่าแล้วเราไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ได้เจ็บเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายกับเราใช่ไหมก็โชคก็สูสีแล้วหลายคนว่าก็แบบเขาประทับใจโลมาเขาว่าโลมาเก่งนะที่ก็ไม่เป็นไรเนาะโชคกับแองเจล่าเฮลแล้วหลังจากไฟท์นี้แองเจล่าเฮลคือเป็นระดับ10ทั่วโลกในน้ำหนักโลมาคือแบบเราแพ้แต่คือเราครบยกเรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองไหมในอาชีพ MMA หรือเรารู้สึกแบบมั่นใจตัวเองมากขึ้นไหมหลังจากชกกับแองเจล่าเฮลค่ะหลังจากโชกกับแองเจล่าฮิลหนูก็รู้สึกว่าหนูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะว่าหนูได้เจอคนที่เก่งแล้วแบบเมื่อก่อนหนูไปนั่งดูเขาชกค่ะ UFC ที่ชิคาโกแล้วแบบเขาแพ้ก็จริงแต่เขาเก่งมากหนูก็ชอบเขานะคะแล้วหนูไม่คิดเลยว่ามาวันหนึ่งแล้วหนูจะยืนขึ้นไปสู้กับเขาแล้วแบบมันเป็นอะไรที่หนูภูมิใจมากค่ะแล้วหนูแพ้หนูก็คิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วแต่ครั้งหน้าหนูคิดว่าหนูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ค่ะ She said definitely felt a lot of confidence coming out of the ring, after 3 rounds with Angela because she regards Angela as a top fighter in her weight class and in the sport overall. Her first UFC event that her manager Danny Rubenstein took her to in Chicago, she got to see Angela fight and she remembers that fight. She never dreamed that she'd get to share the octagon with her. So she was really happy about that. And she definitely thinks that she will do better and will perform better in a rematch. And I know she didn't say it just now, but I know she wants a rematch too. All right, your last fight, that fight was at the end of February. The pandemic hit in March. I saw you went back home to Northeast Thailand. How much did the virus affect life there? โลมาโชคกุมภาเสร็จโลมาก็กลับบ้านแล้วกลับบ้านพักเสร็จนิดเดียวก็โควิดมาแล้วก็ไปไหนไม่ได้เนาะประเทศไทยเราให้เขาฟังชวนโควิดชวนที่อยู่บ้านเป็นอย่างไรบ้างแบบเราน่าจะแบบรู้สึกกลัวไหมแบบที่เรายังไม่รู้จักจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือดีใจที่ได้อยู่บ้านอะไรเป็นชวนเวลามีนาเมษามันเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ช่วงเวลาที่โควิดระบาดใช่ไหมคะหนูก็อยู่บ้านแต่พี่จอร์จพี่วูดดี้ก็พี่มะลิก็ดูแลเรื่องการซ้อมก็ส่งคลิปวิดีโอการซ้อมมาให้หนูซ้อมทุกๆวันหนูก็ซ้อมทุกๆวันอ่ะแล้วก็วิ่งกับครอบครัวสอนมวยให้เด็กๆหนูก็อยู่บ้านหนูก็แฮปปี้นะคะแต่แบบหนูก็อยากกลับมาภูเก็ตมากกว่าเพราะว่าหนูอยากซ้อมมวยปั้มจูจิซูที่หนูยังไม่เก่งแต่เวลาพักก็ดีค่ะเพราะว่าหนูได้พักผ่อนกับครอบครัวค่ะ So she was at home, she was running with her family, she was training with her family. For those of you that don't know, her father, he still has an outdoor gym on their farm. He's got a lot of kids there right now. So she was at home. In Thailand, we had a lot of travel restrictions at the beginning. We weren't allowed to leave our provinces. All flights were grounded. So she was happy to be at home. I mean, it in a lot of ways, she was lucky, the timing of it. She had just fought, she was at home with her family. She was saying, myself, George, and Woody, we were there to support her, and we were sending her training videos and just kind of keeping her on track with everything. She was teaching the young children at her father's gym, training with her sister. So overall, it was a good time for her, to get to spend that time with her family. But she really wanted to get back to Phuket and work on her specifically her jujitsu, which was something she couldn't do in Isan. How about the construction work you did on your parents' home? แล้วลงมาได้ขยายบ้านใช่ไหมใช่ใช่ค่ะ ขยายบ้าน แล้วเราให้เข้าฟังคือลงมาเป็นคนสั่งบ้านแล้วขยายทำอีกห้องนึงใช่ไหมเราให้เขาฟังใช่ค่ะเมื่อก่อนบ้านหนูจะเป็นแค่หลังเล็กๆแล้วแบบประตูข้างหลังบ้านก็ไม่มีหน้าต่างก็ไม่มีค่ะแล้วแบบเวลาครูมาที่บ้านหนูจะชี้ใส่บ้านยายเนี่ยบ้านยายบ้านหนูนะบ้านหลังใหญ่บ้านหนูบ้านเล็กๆไม่ใช่บ้านหนูนะแต่ตอนนี้หนูภูมิใจค่ะแล้วแบบพ่อแม่หนูก็ภูมิใจในตัวหนูเช่นกันค่ะหนูก็คิดว่าแบบท่านคงภูมิใจมากเพราะว่าหนูควรสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อีกค่ะแล้วก็ต่อห้องให้พ่ออีกต่างหากให้พ่อกับแม่มาอยู่ด้วยกันกับหนูข้างล่างหนูมีความสุขมากค่ะ So she was saying, so she did like an addition to her house, but when she grew up in a stilt house with no doors and no windows. And I know from experience living in Isan, I mean, it's tough. You've got lizards in your house, you've got snakes in your house, you've got rats in your house. It's not like what a lot of people think. So she had just a wooden stilt house. So it was just the top, and then underneath was just an open area. So first what she did was she built the bottom of her house. And I think she did that when she won a gold medal with the national team at IFMA. So she built the bottom of her house, and she was, obviously very proud of herself to be able to do that for her family. And then after her fight at the UFC, she added an additional room so that her parents could have their own room, which is very special and a really big deal. And I visited the house, and it's a really, really lovely, warm space. And it's really beautiful what she's done for her family. She said growing up as a child, she was always a little bit embarrassed of her house, and now she's very proud of it. And she did it herself. I like the colors that they painted the house. Oh, the colors, Loma? Who picked out the colors? อะไรนะคะหนูไม่รู้ ใครเลือกสีให้บ้าน แม่เป็นคนเลือกแม่บอกสีฟ้ากับสีชมพูแล้วแบบบอกว่าบ้านเราเวลากลับมาบ้านจะได้ดูสดใสค่ะแม่เป็นคนเลือกสี Her mom picked out the colors, blue and pink, and she said that it's very fresh. So when you come home, it like brightens your day. You mentioned that you were coaching the kids and doing things here and there. And like when you think about the training, right? Like explain like what type of training you were doing at home and did you get to study a lot of the other UFC fighters like potential opponents? เวลาที่อยู่บ้านได้ซ้อมแบบไหนเพราะว่าเขาช่วงโควิดส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเต็มที่ใช่ไหมบางคนก็กลับบ้านบางคนก็ไม่อยากซ้อมได้ซ้อมอะไรบ้างแล้วใช้เวลาว่างไปทำอะไรได้ไปดูเทปคู่ชกไหมหรือไปทำอะไรที่แบบไม่ห่างจาก MMA มากไหมก็หนูก็พยายามฝึกซ้อมดูคลิปต่างๆค่ะดูคลิปที่เขาซ้อมกันพวก BJJ เทคนิคแบบเนี้ยค่ะเทคนิคจูจิซูแล้วก็พยายามที่ซ้อมพยายามจำแล้วมาใช้มาซ้อมกับพี่ชายค่ะพี่ใหม่แบบนี้ค่ะน้องใหม่
มาซ้อมลองใช้ท่ากับพี่ใหม่ดูแล้วก็ลองทำหลายๆอย่างเพื่อแบบไม่ให้ตัวเองลืมเวลาว่างหนูก็ซื้อหมามาเลี้ยงค่ะหนูคิดว่าอ่าหนูหนูมีความสุขขึ้นหนูไม่อยากเครียดเนอะหนูไม่อยากไปกดดันเรื่องแบบเรื่องไปดูคลิปคู่ชกอะไรประมาณนี้ค่ะ So she said she doesn't really like to watch too much of her opponents or the fights because she doesn't want to put a lot of pressure on herself. But she did use that time to study a lot of training videos, training techniques, specifically like jujitsu moves, so that she wouldn't forget them. And then her brother, Nong Mai Lookboonmee, I think he's had 500 fights, maybe 600. Nong Mai ชก600 ครั้งไหม500ประมาณนั้น 600 700ประมาณ500 yeah, it's 500-600 fights. And you know, he was just like her training dummy. I mean, they grew up training together. Like he's one of the reasons why Loma's clinch is so good. You know, she got to train. Her dad told me, you know, the girls have to train with boys. That's how they get good. So Nong Mai was really a big part of her Muay Thai career. And he doesn't obviously know any MMA, but he was very willing to train with her. So yeah, she would do like watch training clips and certain techniques, just so she wouldn't forget. She said she also got a dog, and she really enjoyed just spending time and taking care of her dog. I mean, for those of you that don't know, Loma's been fighting professionally since she was 8 years old. So for a lot of the fighters in Thailand, when Muay Thai closed for COVID, it was like the first time any of them had ever stopped to take a break like that. So I think she had a great time at home. แล้วโลมาได้ทำอย่างไรเอิญไหมได้ไปทำเลี้ยงควายกับตาไม่ได้ทำอะไรเอิญที่อยู่บ้านไหมไปใส่กุ้งกับตาค่ะไปหากุ้งกับตาแล้วก็เอาไปขายได้กำไรอีกต่างหากได้ตังค์ด้วย She also went looking for wild shrimps with her grandpa, and they would collect them and sell them on the side too. So very, you know, Isan's a great place. You know, it's tough life out here, but it's very beautiful too. Now, when did she finally get back to Phuket? And when she got there, did it take her some time to get back into the groove of things? แล้วตอนไหนโลมาได้กลับภูเก็ตแล้วก็ตอนกลับได้ปรับตัวอีกไหมตอนกลับมาเขาก็ตอนช่วงที่ให้เปิดวันแรกที่สนามบินภูเก็ตเปิดหนูก็รีบกลับมาค่ะเพราะพี่จอร์จสั่งบอกต้องกลับมาเลยนะต้องกลับมาซ้อมหนูก็ซ้อมแบบปกติแต่แบบก็เราห่างหายไปนานก็อาจจะมีลืมบ้างแต่ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ So she said the first day the Phuket airport opened, she was back. She wanted to be there, and George told her. George was like, "You have to come back now," and she did. And she said, you know, a few things were rusty, but for the most part, she just got right back into it. All right, now you're scheduled to face Jinh Yu Frey. She is a fighter that has fought the best of the best in the atomweight division. One thing that's crazy to think about is that the same year you turned pro in Invicta, Jin became the atomweight champion for Invicta. When you think about that, and it's only less than 3 years ago, does that kind of blow your mind? คือปีแรกที่โลมาไปชก MMA อาชีพเข้าเป็นแชมป์แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นคู่ต่อสู้แบบสูสีมากด้วยแล้วโลมาได้คิดอย่างไรบ้างแค่เวลาผ่านแค่3 ปีแล้วก็คนที่เป็นแชมป์เป็นคู่ชกโลมาแล้วคือแบบโลมาขึ้นมาเร็วมากจริงๆตอนที่หนูได้ก้าวเข้าสู่อินวิต้าค่ะหนูคิดอยู่แล้วหนูก็ดูว่าใครเป็นแชมป์รุ่นนี้รุ่น48 กิโลหนูก็ดูว่าจินเป็นแชมป์โอเคสักวันหนึ่งยังไงหนูก็ต้องได้ชกกับคนนี้ว่าหนูคิดว่ายังไงหนูก็ต้องได้ขึ้นไปชิงแชมป์กับจินให้ได้ในอินวิต้าค่ะแต่หนูไม่คิดว่าหนูจะได้มาเจอกันใน UFC So she said the very first day that she signed her contract with Invicta, she went and looked and said, "Who is the champion?" And it was Jinh Yu Frey, and she said, "No matter what, I have to fight her." Because I'm in the atomweight division, I want to be the champion. I have to fight her. So right away, the first day she signed with Invicta, she knew who she was. She's really happy to meet her, and she never thought that it would be in the UFC. Wow. What do you think of her skill set and fight style? คิดอย่างไรบ้างกับคู่ชกจุดอ่อนจุดน่ากลัวคิดอย่างไรบ้างกับฝีมือเขาหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ชกกับเขาเลยนะแต่แบบหนูเคยดูคลิปเขาชกบ่อยมากเลยค่ะหนูคิดว่าหนูสู้ได้ค่ะ
ถ้ามายืนสู้กับหนูยังไงหนูก็สู้ได้อยู่แล้วอะจุดแข็งเขาน่าจะเป็นต่อยซ้ายมั้งคะต่อยซ้ายหนูคิดว่าถ้ายืนสู้ยังไงโอ้หนูก็สู้ตายเลยถ้ายืนสู้ค่ะ Loma feels really confident about this matchup, especially, standing up. She says that Jinh Yu Frey has a really good left hand that she'll be watching for, but and she said she's like a good all-around fighter, but Loma's very confident with her skill clashing against Jinh Yu Frey's. All right. Normally, Tiger Muay Thai is filled with fighters from all over the world, but right now, it's hard for fighters to get over there. So her fight camp has been, I don't want to say limited, but it's been close knit with Casey and Claudia and Top Noi. Has she liked being with just her team basically, and not with other fighters, like basically outside distractions somewhat? ปกติไทยเกิดจะมีนักมวยเยอะแยะแล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะผสมแล้วก็จะบางวันก็เจอคนใหม่บางวันก็เข้าออกแล้วก็มันมีแบบดีแล้วก็มีแบบข้อเสียด้วยใช่ไหมแต่ไฟท์นี้โลมาได้แบบคนประจำทุกวันเหมือนเราไปซ้อมอยู่บ้านใช่ไหมเราก็เจอแต่คนเดิมได้เปลี่ยนจากเหมือนเดิมที่ไทยเกิดคนเยอะแล้วโลมาชอบอ่านได้มากกว่ากันแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เจอคนเดิมทุกวันแล้วน่าจะสนิทกว่าน่าจะแบบดีเล่าให้เขาฟังที่มันเปลี่ยนแปลงจากก่อนโควิดค่ะค่ะตอนนี้คนน้อยลงค่ะแต่แบบหนูก็สนิทกันมากขึ้นก็ชวนกันไปเที่ยวหนูก็ไปพูดภาษาอังกฤษแบบงูป้ากับเขาบ้างก็ชวนไปเที่ยวหนูก็ดีค่ะแล้วแบบได้ซ้อมกับคนเดิมๆแต่หนูชอบเวลาที่เปิดที่คนเยอะๆมากกว่าค่ะเพราะว่าหนูได้เรียนรู้อะไรเยอะๆกับคนที่เก่งกว่าเยอะๆแล้วก็เอ่อทุกคนที่นี่มีทุกคนเก่งๆทั้งนั้นน่ะหนูก็พยายามเรียนรู้จากเขาหนูก็สอนเขาบ้างเขาก็สอนหนูกลับบ้างค่ะหนูดีใจค่ะที่หนูได้อยู่ไทเกอร์เมืองไทยแล้วมีแต่แบบเพื่อนแบบเหมือนครอบครัวที่ใหญ่อะค่ะ So she says that, it's really great having a close-knit camp, and it's actually really helping with her language skills because there's less people. She goes out a little bit more than she used to, so she's learning a bit more English. They're like a close-knit family. She teaches them some techniques. They teach her some techniques. But she did say she really does like the busy gym, the people from all over the world coming, because she says it's just such a great opportunity to improve yourself and to learn so much. How have the workouts been with Whitty, your strength and conditioning coach? พี่วูดดี้ได้ยินชื่อพี่วูดดี้มาหนูก็อยากจะร้องไห้แล้วค่ะซ้อมหนักมากซ้อมหนักมากปั่นจักรยานแล้วแบบวันนี้แบบปั่นจักรยานพรุ่งนี้ต้องวันพฤหัสต้องเร็วกว่านี้นะในใจหนูแบบโอ้ยนี่ก็เร็วสุดชีวิตหนูแล้วนะพี่วูดดี้หนูคิดในใจโอ้พี่วูดดี้เอาแล้วพี่วูดดี้วันนี้เหนื่อยมากค่ะแต่แบบสนุกมากค่ะสนุกมากแล้วก็ทำให้หนูแบบโตขึ้นใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะแข็งแรงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ So she said as soon as she heard the name Woody, she wanted to cry. But she said training with Woody is like the hardest thing she's ever done. And he really pushes her. She'll go as fast as she can on the bike. And he tells her tomorrow it's got to be faster. And she says to him, that's the fastest I will ever go in my life. And he's just like, no, it's got to be faster. She says training with Woody has helped her increase her size, which is really important because when Loma first started training with George, she was 48 kilos soaking wet. Like she wasn't even cutting when she fought at Invicta. She didn't cut any weight at 48 kilos. So he's helped her put a lot of muscle mass on, and she feels a lot stronger as well training with Woody. And although she didn't mention it, this is despite, training and fighting since the age of 8, it's all brand new. Loma ได้ซ้อมแบบกับ Woody เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะแบบชกมวยไทย15 ปีไม่เคยซ้อมแบบปั่นจักรยานอะไรแบบใช่ค่ะ Yeah, so training with Woody, it's like her first time. So it's for me as an outsider, just watching her not only evolve, but take the opportunities that have been given to her and take them and go so far with them. I mean, like you said, in 3 years, she's already fighting in the largest fighting organization in the world. So
You know, and I'm in Isan. I see her dad on a regular basis. I've got some funny stories about that, but just for her to just jump into this training regime with Woody and even everything she's doing with George as well, because she's never trained MMA prior to coming to Tiger. I'm very proud of her just to see, you know, how well she's doing in these strength and conditioning classes. Because again, from like 8 to 21, that's 13 years of fighting. She's never done it before. Yeah, the evolution is there. We can all see it, you know, and it's not stopping anytime soon. So that's a beautiful thing. Now, what type of performance are you expecting out of yourself against Jin? โลมาจะมาแบบไหนไฟท์นี้ ไฟล์นี้หนูไม่บอกได้ไหมหนูเป็นความลับได้ไหมคะ She's keeping it a secret. โอเคเดี๋ยวหนูจะบอกโอเคอ่ะ Uh, ไฟล์นี้หนูจะมาแบบยืนสู้ค่ะ นอนสู้ก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ ที่เขาแบบอยากหนูคิดว่าเขาต้องมาเทคดาวน์หนูอยู่แล้วค่ะหนูก็ซ้อมมวยปั้มเยอะมากค่ะหนูก็พยายามแบบยืนสู้นี่แหละเตะขวาต่อยขวาพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ she said, like, obviously she wants to keep the fight standing, and I think given the fact she's a 9-time champion in Muay Thai, you know, her opponent's going to want her to take her down, and she's expecting that. She's expecting to be taken down, and she says if the fight goes to the ground, she'll fight on the ground. She'll fight standing up. She'll fight anyway. She's got to fight. But she's definitely working on her striking. So that'll probably be the highlight for this fight. But she said she's ready to take it anywhere, and she's training everything. Earlier, you said that you had a lot of pressure and you felt a lot of pressure going into that Angela fight. Do you have less pressure now going into the Jin fight? โลมาเคยบอกเขาว่าตอนชกกับแองเจล่าเฮลโลมากดดันตัวเองใช่ไหมแล้วไฟท์นี้มันแบบความกดดันลดลงไหมหรือเหมือนเดิมไหมแบบรู้สึกอย่างไรบ้าง ไฟล์นี้หนูไม่ได้คิดอะไรค่ะหนูไม่อยากคิดอะไรเลยหนูคิดแค่ว่าหนูซ้อมแล้วก็ต้องทำให้เหมือนที่หนูซ้อมเพราะว่าหนูตั้งใจมากค่ะไฟล์นี้หนูไม่ได้กดดันตัวเองเนี่ยหนูก็แค่พี่จอร์จบอกว่าไม่ต้องคิดว่าแพ้หรือชนะแค่ไปสนุกกับมันแค่ทำให้มันให้เต็มที่ก็พอค่ะจะทำ ใช่ชกให้ประทับใจแฟนมวยเนาะ ค่ะ ใช่ she said that she's trying not to put pressure on herself this fight and is just really focused and invested in training. And George told her, you know, it's not about winning or losing. It's about doing your best. And she's really committed to doing that this fight. All right, one last question. Fight Island. What do you think about that place? Fight Island. ยังไง ยังไงคือยังไงครับพี่มาริ คิดอย่างไรบ้างที่จะไป Fight Island ก็ไม่เคยคิดเนาะแต่ที่จะไปแบบนี้เนาะ ค่ะ ก่อนจะไปก็สั่งหน้ากากมาเรียบร้อยแล้วค่ะหน้ากากอนามัยอะพี่มาริ แม่ก็สั่งมาสั่งถุงมือมาด้วยก็เตรียมตัวดีค่ะแบบก็เตรียมตัวดีค่ะไฟนี้ค่ะหนูคิดว่าหนูดีกว่าทุกๆไฟด้วยค่ะไฟนี้แล้วหนูก็มั่นใจในตัวเองด้วยค่ะไฟนี้ ค่ะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหนูก็จะทำให้ทุกๆคนเห็นว่าหนูก็ไม่ใช่หนูที่อะไรอ่ะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหนูก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าให้ชอบในตัวหนูให้รักในตัวหนูให้ได้ค่ะ You say hi this is my daughter say hi สวัสดีค่ะพี่โลมาด้วย ค่ะ ไม่เคยแพ้ดิไม่เคยแพ้ดิ ไม่ค่ะไม่แพ้ค่ะ ไม่นี่ลูกสาวนี่ชกมวยไม่เคยแพ้ อ๋อ ชก2 ครั้ง I was just telling Loma my daughter's undefeated but she's only had 2 fights นิ่งๆมานี่ the kids are already here this one ใจเท่าปะซิวสวัสดีครับso she just said, you know, her mom got her lots of masks, lots of gloves. She's ready to go. She said she's in better shape than she's ever been. And she really thinks this fight, she's going to be able to show the world her skill set. And regarding Fight Island, she's not really thinking about that, you know, because obviously her manager, Danny, and George, you know, myself too, we're all taking care of that for her. So she's just focused on training and she's got her masks. Her mom got her some gloves too, and she's ready to go. She returns October 3rd, Fight Island, Abu Dhabi. Loma, thank you so much for the time. It has been an honor to be able to interview every fight in the UFC so far.
So it's always a pleasure talking to you. And Francis, thank you so much for the time translating. And it's not an easy job, but you do very well. Thank you. Thank you. It's I really love Loma and I'm really excited for her. And her sister is fighting for a Thailand title as well. น้องแชมป์ต่อยวันไหนชิงแชมป์ประเทศน้องแชมป์น้องแชมป์จะวันไหนไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ ยังไม่รู้ but her sister soon I think next month is fighting for a Thailand title, so that's also really exciting. And her dad's got his group of fighters, so I'm obviously really excited to just have my small part in this. And I'm really excited as well. I think George, Danny, and I, and everyone at Tiger, we know how good Loma is. We're just waiting. We're excited. We're all very excited to see her to fight. It's really great when you have someone as dedicated as her that trains as hard as her. It's exciting for the people in her corner, to get to watch her. So we're all really excited. Hey guys, Sasha Platnikoff here, letting you know to tune in to SCMP post-fight for all your weekly martial arts news.